Chasti hasta akankaraki mayni jilata, jupampiw aruskipt'añän kullakanansi, kunati pachax mäkipuniw sarantaraki. Jilata Jesús Vargas, aka distrito 8, jay uksa tuqit purt'aniwaraki. Jilata Jesús, aski jayp'ukipan, kamisaki, arst'awayañäni. Ya. Arst'askakim. Bueno, primeramente, arunt'asiñän, ¿no? Radio San Gabriel, ukhamarakiwa El Alto también, ukhamarakiwa 20 provincias, nueve departamentos, ¿no? Arunt'awañäni, kunakutixa jichhürunakan mä juk'ita llakt'asiñ urunakaruw puriskarakta, ¿no? Kunjamatixa aka políticamente jiwasan kunjamati apnaqawayki, ukanakaxa wali mayjaruw jiwasan saraski, ¿no? Entonces, uka tuqit nay mä juk'ita arst'iri purt'anawayt, ¿no? Entonces, kunjamäkiti nanakaxa mä uñakipt'asipkarak, ¿no? Na yatiqt'asipkta nanakaxa Escuela Formación de Líderes jall uksan, ukatxa, ukatawa jichhaxa nanakaru dirección tuqit apxarakitu, entonces, jumanakaxa participt'apxamaraki, a ver, nanakax kunti jumanaka yatiqt'apktaxa, entonces, jumak arst'anipxaraki, jumak radio tuqita, tanto televisión jall ukat. Ukatawa naxa purt'anawayta, entonces, nayaxa aka Universidad Mayor, este, UPEA El Alto uksan yatiqt'asipkta sapa domingo, ¿no? Entonces, niya kimsa maraw nax sart'awaxarakta uksa tuqi, ¿no? Entonces, ukatawa na mä jisk'anaka arxat'iri jalt'anaway, ¿no? Entonces, uras ratukirakiw sarawarak jilata, entonces, jall ukhamakipansti, naya mä juk'itanak arxat'awañ mun, ¿no? Kunatsa jichhürunakanxa akhama crisis económicos utjawaraki, ¿no? Entonces, nanaka yatxat'awayapxta, ¿no? Entonces, jilata, y taqra radio ist'inaka, ¿no? Entonces, kunas pasawayix, ¿no? Entonces, ukhankisa mä juk'ita, ¿no? Ukhanaka, juk'ita jan walïkit jilanak, ¿no? Primeramente, ni nas político, crack, no soy político, ¿no? Entonces, na, a veces, kun día tan jall ukanak arxat'awaña, mä juk'ant wakisirak, ¿no? Entonces, mañanakan a veces temprano purt'añän, kut'añanak arxat'añanak, ¿no? Entonces, kunat pasaway, entonces, crisis uka tuqinakat, ¿no? Entonces, kunasan dólar utjawaykarak. Claro que yatiwayta, ¿no? Año 2019, ha habido un, este, ¿no ve? Asalto de poder, jall ukatapï ukax qullqinak apasawaxapxi, ¿no? Walja qullqipï utjaskan boliviano, ¿no? Entonces, ukanak q'ipsasawaxapxi, entonces, ukaxatxa, khitinakas apasawayapxixa, yatiwayxapxtaxa jilanak, ¿no? Kawkïristay mayni Estados Unidonkaski, Murillo, tal Murillo, ukhamarakiw aka Camacho, Áñez, jupanakaypi apsasawaxapxi qullqi, ¿no? Entonces, ukatpï jichhaxa, claro, primeramente, Evo apsawaraki, janiw sañäkit khitirus na, jani khitirus usksnati, nanaka kunti yatxatapta jall uk, na arst'awarakiñän, ¿no? Jilata, ukhama, ya, taqi radio ist'irinaka, ¿no? Ukata jichha, este, jichhürusa, mä olla tapado utji, ukat janiw khitis uk arsuwañ munkit, jilatanak, ¿no? Kawkïr radio na, yaqhipa wali yatiñaniw tukuway, pero janiw ukanak arsuwapkiti, entonces kunats ukax ukhamar tapt'asaway, ¿no? Jichhax ukat, jichha ukhamakiw jichhax pasaski, ¿no? Entonces aka gobiernox pachpatinas kutt'añ munchi, jall ukhamanaka pasaski jilatanak, kullakanak, ¿no? Entonces ukanakawa jan walïkiti, entonces amayasipxañän, ¿no? Taqpachan, taqikunaw suwiski por día, a veces suwiwayki yanakasa, taqikuna, manq'añanaka, achunakat sipana, ukham, pero aka jiwas tuqitsti janiwa suwkarakit kunas ni mä kisus ni mä k'awnas suwkarakit pachpakiskarakiw, ¿no? Ukanakaw jan walïkiti, entonces, pobrexa peoraw, pobre tuktaski, qamiristi peoraw, qullqit kiptaskaraki, ukanak na arxat'iriw purt'anawayta, este, hermano, ukhamaraki hermana radialista, ¿no? Ukanak, entonces, urasas ratukiw sarantawarak mä qhipüru, mä juk'it parlt'awañän, yaqhanakat wali jach'anaka parlt'añäw utjiw, ¿no? Entonces, na solamente, jumanakar uru tiempo apaqawapxarakispa, ¿no? Arunt'awañän distrito 8, ukhamaraki distrito 7, ukhamarakiwa, arunt'awañän jilanak kullakanak. No, askiwa jilata Jesús, arst'aña, jumanakaxa aka UPEA tuqinxa y hasta waynanak tawaqunaka, jay uka yatintapachata aka líderes. A ver, kunjamakis wayn tawaqunaka líder, ukanakaxa mistaskiti, janicha, kunjamakis yatiqt'asipta. Sí, hermano, nanaka sarantasipktwa, ¿no? Entonces, naya anchhita kimsa marankawax, ¿no? Yaqhipanakaña pusi marankapxi, pero janiw a veces wastakätanat mä pä maras, kimsa maras, ¿no? Ukatpï mä universidad utjataparakixa mä 6 años, jall ukhamanaka 5 años, uka. Pero uka awisitaxa, ukanxa utjiwa sapa, este, utjaraki, ¿no? Entonces, ukan articulonaka utji, ukanaka memorizaña wali ch'amatakïtanaw jilata, ¿no? Jani facilakätanat, ¿no? Ukataw jichhür lidernakasa asxart'apxaraki mistkisa. Jani, este, mä universidad yatichkitix ni formación mä empresario formación ni capitalista yatichkit. Solamente yatichixa mä ser empleado propio, este, mä isk'a empresa lurasiñapat, ukamp sartañapataki. Ukanaka jan askïkit, jiwasan educacionxa al revésatanapï jilata, uka jan walïkatanatix, jiwasa, kunati escuelat yatiqtanxa wali sumjampi parlistux, ¿no? Profesornakas, pero jani ukhamäkatanti jilata. P'iqinkaynuytana jiwasan educaciona, ukat jichhürusa wal kunjamäktanti ukham purikirakitatan jilata. ¿No? Ukhamakipansti sarantasipkiw jilanaka, no, na uñjt'awaytu ña, yaqhipanaka sapxi wakicht'asipkiwa, yakat qhiparus ukhamäkita, nayraqat kunkacht'ayañän, estancianakansa, ukhamar uñakipt'añän, ukhamarakiw jiwasax mä juk'it amuyt'ayañän, jall ukanakaw amuyus nanakansa utjaskarak, no, jilata, ukhamankasipkt anchhita jilata. Walik jilata Jesús purt'aniwayta, qhanum purt'anikïtaw arst'añataki, y hasta urxpacharu, ¿no? Ukata arst'awañapachax, makixay saranchix, pachar chints'sna askispaw, jilata Jesús. Sí, ukhamaw jilata, jumanakax sarantasipkakim jilata, kunjamati aka radioxa wali nayratpach, nayax jisk'atpachana ist'arakirït, ¿no? Entonces nayrax wali ukham suma programanakapas ukat, chunukax mä jisk'ita mayjt'awaxarakipï ukat. Bueno, ukas ukham, pero siemprepuniw pueblompiskarak, aymaranakampiski, ¿no? Jall ukaw wali kusisiña jilata, jichhakiw ña cumpleañopas past'awarak, ¿no? Entonces ukanakas wali kusisiñakañaw jilata, sarantasipkakim nayraqataru. Ukhamaraki jach'añcht'awañan, ¿no? Taqi radio ist'irinakaru. Walik. Walik, jilata Jesús, askinak sarant'awayxät. ¿Ya? Ya, yuspajara, hermano. Jikisiñkamapan.